Mv diuh se za'lengc mv diuh maaih nduoh kuaaiv. Mv se maaih nduoh kuaaiv normh. Maaih nduoh kuaaiv normh. Naaiv wuov mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nyei nziaamv hlang, mbuo nyei wuov hei maaih nziaamv, mbuo mienh gunc mienh mbuo nongc dongh diuh naaiv lorqc. Dongh diuh. Caux zengv dongh diuh naaiv se yie mbuo daaih gaeqv gau duqv diuh hnangv. Gaeqv gau duqv mv baav orqc, maaih mv baav. Buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih naaiv lorz ndie. Yie mbuo daaih lorz ndie. Buonv lorz mv maaih. Ninh mv maaih, buatc diqv dien liuz hnangv. Buatc diqv dien mv deix. Zinh dorng naaiv gaeqv duqv wuov mv baav liuz hnangv. Cuotv liuz nor maiv buatc maaih aqv. Daaih duqv yie kaaix norm ziangh hoc, duqv i norm ziangh hoc loh. Yaac za'gengh daaih duqv i norm ziangh hoc guonv maiv buatc maaih. Beiv duqv dangh se wuonc cie nziex nor buatc, mv buatc maaih mv maaih. Mv guonv nor hitv nor ziangh hoc nor maiv gaengh buatc. Naaiv deix ndie naaiv se ninh se wuov zoux tengx mbuo zorc ga'sie mbuoqc mun ndie wuov oc. Naaiv lorqc. Tengx mbuo zorc ga'sie mbuoqc mun ndie wuov se mbuo nongc dongh diuh naaiv. Liuz aqv, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, peux tatv nor se mbuo zuqc nongc dongh diuh. Mbuo zuqc nongc diuh aqv. Liuz aengx gorngv taux wuov mbuo mienh muoz nyei deic-bung oc. Mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo maaih nyei nor mbuo mingh lorz dongh diuh daaih. Mbuo maaih nyei mbuo lorz diuh daaih mbuo nzaaux nzengc nyei daaih nzapv nqaai, nzapv nangv nangv nor hnoi deix, nzapv hnoi deix, leih naaiv hnangv nor deix wuov i hlaamx buoz-ndoqv nyungc mbuo nzapv daaih tui nqaai daaih liouh zengv, liouh zengv zoux ndie. Mv zeiz nor, hnangv yie mbuo naaiv nor ih zanc maiv nangc maaih, daaih duqv i norm ziangh hoc qiex loh, guonv zungv maiv buatc. Kungx gaeqv duqv deix diqv dien. Duqv se maaih maaih, nziex ndorm maaih maaih mv hiuv duqv aqv. Ih hnoi yie mbuo zanc maaih buo dauh, yie mbuo zanc maaih buo laanh mienh lorqc. Dongh diuh naaiv se ninh mbuo maaiz gauh dorh daaih, zuqc maaiz mingh njiec. Daaih yietc ndaix nziang aqv. Horpc maiv la'haux naaiv. Hnangv ih hnoi daaih lorz yie an duqv deix. Ov, naaiv se mienh zuangx la'haux fai? Ndau zungh deix la'haux fai mv zeiz? Mv bei aqv. Ov, ih hnoi nzunc aqv, feix taav guaav duqv baav. Duqv haaix zanc yie buatc nor yie daaih aengx ziux oc. Yangh ndau. Maiv nor, Nor gorqv nzimv hnangv. Ov, wuom ndo guaax. Naaiv deix naaiv cuotv za'nyim naaiv zuangx mv ziangh aqv. Zuangx mv ziangh nor aqv. Zuangx daaih mv zuqc ndorm mingh ndaangc nyei go aqv. Zuangx mv benx aqv. Duqv mbatc mingh da'nyeic norm dorngx. Diuh se diuh suang. Diuh suang naaiv maaic wuov nqingh nquaix camv. Suang wuom hlo nyei. Mv maaih ndie se mbienv nqingh nquaix duqv. Mv kuaaiv se maaih mbu'ziex kuaaiv norm deix aqv. Yietc maaih nduoh kuaaiv mborng deix aqv. Yietc, i, buo, bei, biaa, guv, siec, hietc, nduoh zeiz nyei. Mv deix maaih nduoh kuaaiv. Mv nongc aqv. Lorz dangh mv deix daaih. Yie kaax. Naaiv lorqc. Mv diuh se ca'lengc, mv diuh maaih nduoh kuaaiv. Mv se maaih nduoh kuaaiv normh. Maaih nduoh kuaaiv normh. Naaiv wuov mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nyei nziaamv hlang, mbuo nyei wuov hei maaih nziaamv, mbuo mienh gunc mienh mbuo nongc dongh diuh naaiv lorqc. Dongh diuh. Caux zengv dongh diuh naaiv se yie mbuo daaih gaeqv gau duqv diuh hnangv. Gaeqv gau duqv mv baav orqc, maaih mv baav. Nor naaiv hitv mbuo zingh dorh mangc zengv naaiv orqc, dongh mv diuh naaiv lorqc. Mv diuh naaiv, ninh ndau wuov nyau zengv dongh mv buov ga'naaiv naaiv mbuo gaeqv mbuo zuqc gaeqv nzengc deix. Guonv mv diuh nor mbuo mv nangc nongc. Mbuo camv-buonc mbuo nongc biaa kuaaiv caux siec kuaaiv norm wuov deix. Naaiv nziex ziex mv duqv oc. Aa? Nziex maaih biem nyei oc. O, mbiauz camv daic, camv zuangx oc. O, ndo guei. Mbuo naaic seix se haih lorz duqv buatc nquaix. Deix buonc ndoih se nangv ngaatc, zoux nangv ngaatc nyei ndie aqv.